Hey, good morning sa imo Parmelo. Good morning, Prillo. Mo kanami isang hunay isang kapispisan sa palibot kasi nga agad o matyagan ko nagasilibrar man sila kay pila na lang ka oras, no? New Year na. Grabe. Kamusta mo bugtaw Parmelo? Ay kanabi sa bugtaw ko. Kaya nga ating buwan ko na karoon pulaw. Abaw. Pulaw sa New Year, ha? Oo, kahit kinananay naman. Pero sa ato ng mga kanay siyaga, nagapasalamat kami sa sulod siyang isa ka tuig 2022 nga ang suporta ninyo aragid sa Giapo, no? Kita ta kung kaysa, no? Hindi man kaladlawan naton post pero ara sila nagabyo gyapon sa aton. Pinapilit sila magkadlaw. Oo, pilit sila magkadlaw agod nga bisan paano may mga problema kasi imo kabuhi makayuhom ka man, no? Amo na balang ginambal tagit permi nga kalintian ay siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na. Updan nyo kami ni Parmiloy sa 2023. Kay mas patahumon pagid naton, mas pabaskugon ang mga programa sa NYGC. Kaupod ni Lolo nyo Berto, Lolo nyo Pidong, Lolo nyo Puloy. Madamo ni sila mo. Madamo pagid ni ang mga karakter sa aton drama, no? Salamat gid sa inyo nga pagsuporta. Labi na gid kay Sir Ryan Quezon, no? Thank you. Gid number 1 supporter ka na. Si Tuto Carmalon, nangin kabahin man sa aton drama, no? Si Amigo Ariel Iscaro, nga nagasuporta man sa aton. Kag sa tanan-tanan nga mga nagsuporta, nag-subscribe, nagpamati sa amon drama, no? Hindi man namon kamo maisa-isa pero salamat gid, no? I love you all and advance happy New Year, no? Wow. Kung gusto nyo kami makita ni Parmiloy, ari lang kami sa kwan, no? Ako sa Sipalay, siya si Migarani. Tugaan yung nag-UTL. Salamat man sa mga kaupdanan namon diri sa Syra Blind Massage, kay Maki Paloma, kay nang Terebel, kay nang Hana Ariola, no? Nga nangin kaupod man namon diri kay nang Jingjing RC Puni Balyagumisa. Thank you gid sa mga naghatag man sa amon sa Pasko. Thank you man sa inyo, ha? Thank you, Messenger. Oo. May pangamiara pa na naso. Thank you gid, no? Nagakalipay gid kami nga sa piyak sa aton mga problema, kapigaduhon. Wala nyo gid ginakalimtan ang mga kabulagan diri sa Gaisano. Sa mga kaupdanan man namon nga mga blind massage, thank you man sa inyo nga pagsuporta. Number 1 supporters tagid ang mga taga Home for the Blind, mga taga Jespel Blind Massage sa Iloilo, mga taga 888, no? Mga kaupdanan tada sa SM sa Gaisano, sa Manila, no? Sa kay Toto Eli Barrios. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta. And halong-halong dito mo perme, di magpatama kaon baboy, di magpatama inom soft drinks, no? Di magtama palupok, ha? Oo, na. Hindi magpatama turutot kay basi bayuokon ka mo. Kagtandaan yung gini, magpalupok ka mo, sagwa, ha? Hindi sa sulod. Sige, pamatiin ninyo ang maskin pasadyangan New Year's pamatiin ninyo ang maskin pasadyangan New Year's celebration naton. Okay. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pagharap. Loy, excited na gid ako katama. Pila na lang ka oras, New Year na. Gadi do? Ay, do sa ano bala nga, sini nga tuig. Updanay gihapon kita, kag ang nami, Loy. Kaya nakapakasal kita. Waan na tong mga panakot, Loy, ka maluto ta siyang spaghetti. Nagkursibo na natin.
Oh, kadamo sa nga ito nalulutuon, oh. May salad, spaghetti, mahablangka. Do basurahan ba? Hindi mo na ipagwaho, kaya ginasudlan ko na sa nga ito mga plastic. Okay. O, areo lutuon tani ho, may mahablangka kita dere, may suman, may balensyana, may kalamay hate. Diyan, jadi karon kihadon, jadi karon. O, sige, yaro. Okay. Sabi mo, Kit, kadamo balasang nakuha ko nga kwarta sa panaygon ta. Damo gid gito. Oo, damo man akon gani, mayo guro partihon tani. Oo man, ari pa umigin pang Paskwa pa sa aton ang gindaygunan ta, o. Ipagwatan lang, be. Oo, tapos partidahon ta, ha. Oo. Ano ang wish mo sa New Year nga ini, Pet? Anong gusto mo mga baton? Gusto ko magabaton biskwit. Baw, timing gid. Kay megin panghatag to nga biskwit sa amon. Ano wish mo ito eh? Ako yang wish ko ya, nga sa siningan New Year mataas pa ko. Oo, kay kaputot ko no sa akon. Ikawin mo eh. Ako ya, ang wish ko ya nga magdamo lang yung kwarta namo na. Para nga may kaunon kami balas tagadlaw-adlaw nga tanan bisan 5 lang ka bisis sa kadlaw. Okay. Jose, luto na daw mga lulutuon ta? Ay nano ka man imo, Pancho man? Katemprano pa gani sini, pila pa gani ka oras ka mag New Year, dumano ka na imo ya? Ay, kabalo ka naman niya ginagutom na ako, ya. Halin pa ako ganing sa simbahan. Yahaw, nagano ka to? Ay, nangita ako to sang kwan. Sang ano? Sang walihan mo? Hindi sang kalanoon ta pagide. Okay. Mali pa yun, gina ko katama. Kaya mga tao subong, kadamo sa mga handa. Pero, ginapaabot ko nga sa ini nga toig. Mangin akon gid si Kat-Kat. Total, ako laman di isa sa balay. Mangita ko sang katuan ko nga balaya. Para nga, didto ko makaon. Didto ko isang at ang tiyan ni Robotino. Okay. Ay, mas kabado. Oh, Rose lang ga. Malipayan kita ko katama kay updanay naman kita sininga New Year. Do hindi abi ako makapati Rose nga ginsabat mo na ako sa sininga Pasko lang. Tani, hindi na kita magbulagay, no? Tani wala na sa mga bugat niya pagtilaw sa aton relasyon niya duwa. Happy New Year, Rose. Happy New Year, man mas kubado. Kiss ko be. Ay, hindi lang nga damo, tao. Di, mano na lang tagali nga duwa. Pwede man ta makaano, Makano? makaturotot. Okay. New Year na dugay-dugay. Kadami sa mga himbos sa mga tao. Hoy, halos punay. Punay! Happy New Year! Happy New Year, Baratoy. Tignan mo handa mo to, Nay. Oo, Toy. Makaon ko to karon na ya. Oo, Toy. Okay. Happy New Year, Panginoon! Wow, yes! Ay, apaw, kadami. Lala, kasadya, o. Hala, kadamo ka nung puko.
Ala, tadi damo ka mo pagkaon. Ada boto sa kusida. Wala ka mo to. Dali na. Ibu balay ba? Wala ka mo to. Puloy pa ka na to, ano yung permiloyo? Wala na to sa karon. Sinuno Berto, gakwa na to. Yakandos na si Berto. Bukid na siya. Loy, langga. Happy New Year, langga, ha? Mau, Happy New Year, Jo. Happy New Year, Kat. Rose, Happy New Year. Happy New Year, Mas Kubado. Happy New Year sa inyo tanan. Ano na to nga kwan sa mga tuig? Sa 2023? Baw kabay pa nga mangin malipayon pagid kita kagya damo pagid nga mga abot sa aton nga kwan. Blessing. Ay, ang ginahulat ko, git. Di, papalupok ta. Tinalupok na gani mga tao diyo. Ay, nasadya gani, oh. Kaya ko kanil na nga marapalok po ko ni karon. Yan ay, mapalayo-layo ko. Antiri lang ko yan, ati ako. Sige, palok ilyong. Lolong iloy. Sige, palok ba? Ay, lighter ka na, friend. Yo, lighter. Ari. Oh. Ari. Ba si Jan? Sige. Oh. Hala. Ara, nagsiga. Nagsiga na, oh. Oh, matuod nagsiga na. Pero ay man na naglupok permiloy. Oo, no. Why nang lukok? Pulutan ulo miloy. Abi, hala. pulutod ko, abi. Hindi, permiloy. Hindi. Diyos ko, si Miloy ko. Kasi nagkalautod ng tudlo sa ito. Hala, ano nga tabuayan ti Lolo Miloy man? Ginatipunan siya sa mga tao. Hala, si Miloy, buligin nyo. Ay, hala, basi ano na tapo sa iya? Hala. Pao, may ginitudlo si Miloy sa 2023. Hala, tuot, no? Si Peripuloy, buligin yung anay si Premiloy Peripuloy, oh. At si Lolo Puloy, oh, nag-utoy-utoy kadlaw, ginauyatan niyang tiyan niya, oh. Sige, kadlaw, kay minatabo kay Lolo Miloy. Kaya nanano man ni sila yaman. Ay, matuod, oh. Hala, ano na to ay na natabo kay Premiloy man? Periberto, Peripuloy. Hala, mas kubado, buligid to anay si Premiloy ay. Daw natumba to siya, haw. Hala, basi kun patay na to si Lolo Miloy. Hala. Adibal ka mo, ha? Kung babatian ko lang kung budo ka namin si Diyo pagsipawon, patyon yung gali ko. Ikaw, mas kubado ka, ko to yung napudyutan. Puluton ko tani, ba? Advance kayo ka mo, patay na si Miloy, ha? Salamat kay buhi ka Premiloy. Ay, salamat. Wow. Ay, kung hindi lang New Year namin madipa, tigulang din. Uy, si Peripuloy yung nagdalagan. Uy, yung dalaga. Guro mga manakab, guro to. Don't forget to like, share, and subscribe.